zayamba kusimikizika makazonena kuti achipani cha Malawi Congress Party amene ndithu achamanena zoti boma lomweli silikusintha zayambatu kuwaonekera maka mapulani amene ali nawo oti azibweretsa ma ballot box oti ali ndi ma ballot papers ochongachonga kale ochongatu amene a Dr. Lazarus Chakwera ambwandiridwe. Tate ntone ndithu zachitika ku Mchinji kumene agwira ma ballot boxes oti ndithu muli ma ballot papers amene akuonesa zona kuti achonga kale mtsogoleri wa dziko la Malawi amene atu ndi Lazarus Chakwera. Kumapeto kwake tipitirize ndithu ndi nkhani yathu. Chabwino taona ndithu pamenepo tazionera tokha tazimveranso tokha mmene ndithu anthu akuyankhulira anthu amene watu anapita kukaponya voti ndi mmene amayankhulira a bungwe la Malawi Electoral Commission kuti chisankho ichi chiyenda ndithu mwamtendere mwabata popanda mavuto ena aliwonse ngati okhuza ndi zobera ndi zina zotero. Komano apano ndithu kwamba kubwera maumboni kuti kwapezeka ma ballot boxes onena zona kuti ali ndi mapepala ochonga kale Lazarus Chakwera. Kodi zimene akuyankhula a Malawi Electoral Commission kuti chisankho chikhala free and fair zimene zindi zoona mmene zakhaliramu. Komanso zinatheka bwanji kuti ma ballot boxes amenewa ma ballot papers amene akapezeke m'masenta mmenemo wapitisa ndani popeza zona kuti amanena zona kuti kukhala achitetezo MDF ndithu atumizidwa kumene kuka ndi apolisi ndani atumizidwa kumene koko ameki onso ndithu amasimikiza zona kuti ma officials awo akhale kumene kuonesesa kuti palibe chachinyengo china chonse chimene chikuchitika. Ndiye paja amanena zona kuti atumiza ndithu asilikali kuti ndi achitetezo akateteze amaka ndithu ma ballot boxes ndi zina zotero. Kodi anthu amene ndi achitetezodi kapena ndi ena ake achipani anguvala ndithu ma uniform amene akuti akhale ngati a MDF. Funso limene likubwera makaposata ndi mmene zinthu zake zikuyendera pamene papa kumbali ndithu yachitetezo kuti kupezeka ma ballot papers maka ndithu kuti achongedwa kale ochonga ndithu a Lazarus Chakwera. Ndi nanga pamene papa zikukhala bwanji ma ballot papers amene afika bwanji kumene kuku. Ziru ndi chisimikizo kunena zona kuti zijankalimba mtima a chipani cha Malawi Congress Party kumanena zona kuti boma lomwe silisintha chanchana amadalira njira zake ngati zimene makazoti ndithu abere apa patitha kusimikiza zona kuti amene wawa ndoti amagwirizana ndi ena ake akubungwe limene la Malawi Electoral Commission kuti azipanga zinthu zachinyengo ngati zimenezi. Komano tinene ndithu muona mtima apa kuti nkhani ngati zimenezi ngati azisirire ndi kuti zotsatira zake kukhala ndithu ziwawa chifukwa anthu zivuta kukhulupirira kuti wapambana tingoyerekeza kuti wapambana Lazarus Chakwera ndi kuti anthu akhulupirira bwanji maka pamene ndithu kupezeka ma ballot papers kuti ndithu achonga kale pa mtsogoleri amene Lazarus Chakwera. Nkuthekatu mwe ndi maganizo pa nkhani pamene tikunena zona kuti kwamba ndithu kugwidwa ma ballot boxes oti ali ma ballot papers ochongachonga kale ochongedwatu kukhala ndithu a Lazarus Chakwera kumeneko ndithu ndi ku Blantyre ku Machinjiri. Ngati mwini maganizo amenewo mutha tifotokoza comment section uko koma tikamapereka tikumbukirenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Tisayiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngoti nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kutipeza mosavuta.